Assam angkang prekjam adim along kepaman pon asonsi Bokajan along ta Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad thihek pen AJYCP Bokajan Regional Committee atum chepatirpi ponsi There niphai 12 arni adap porphai 10 apor Bokajan AJYCP methang asai hem along 47 angdeng amahang kethek arni mesen pensi paman ponlo. Adap apor jaimek ateng pen AJYCP Bokajan Regional Committee maiphu Sandip Saikia pen song alama ingthur ponlo. Adunthu chunbang Niloy Duara pensi kalitang atum aphan kachikimo asai angdeng klem ponlo. Adunthu malomso apor mei kangni pon along AJYCP Bokajan Regional Committee amaiphu Sandip Saikia pensi mei chepainphu ponsi chunbang Niloy Duara pensi chetongdun alohi pachini apor enlo. Alohi aman pen AJYCP CEC klembang Jitu Phukon chetongdun. Lapen anparta AJYCP Bokajan Regional Committee bidisar Horen Ingti, Thaneswar Neok lapen penang kethe keding atum chetongdun. Mei along chetongdun alohi AJYCP CEC klembang Jitu Phukon lam kethan pon ke methang akhei kacheraikomji aphan lapen kepaprangdunji matha ponsi 1978 aningkan There achiklo niphai 12 arni Guwahati rongsopi along labangso AJYCP asong along inut Nobin Chandra Bordoloi pen japonsi amahang pathek ponlo pusi lam jaipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.